Төрөбүт Аллахым. Дмитрий Иванович Павлов тылларгар. Санан кэлэбин оҕос ааспытын, сыы быһыт үрдүк кырдалын, саннаккай саха балаганын, сарайдах икки остоох сайылыппытын. Обайдарбыт бебейден кехигыммыттарын, уруу тары мустан көрүлүрбүтүн, уллук бөтүр күтөөбүтүн, улууда жон олорон ааспыттарын, кырардахпына кытыгыразда этин, кылайан кыыратарбыт кобахтан кохуярбыт. Колону кыттак кустуу мөхсөрбүт, сыыры таң өрөтаңнары сырсан матахарбыт. Сылбаға оғырууту сыыдамнык туорурга үөренербит, күнтен күн сананан барар. Күйтер иис киирбэх үлелээхбит, кыһын устата уот махан эрбиирбит, кытаанакта үле дэһэрбит. Сайынын кең чәлі қодуғаларга сүмәннәқ көөх оттоһорбут. Сир дөйду ситен селигилэн турдағына сибеккилээх қодуғаға сыннянарбыт.